И Лайлатул-Къадр буьйса ас лахалш, тӀаьхьара мархий бутт 10 дийнахь лахалш иза. 10 дийнахь ларъелаш иза. Цу 10 дийнахь йогӀуш ю иза. Цу 10 дийнахьа хьала а, вахьа а цу 10 дийнан юкъа нислуш ю иза. И буьйсанаш ларйина хила волуш волу стаг а, Делан лай, и Лайлатул-Къадри буьйса ларйина юкъа вогӀуш ву иза. И Лайлатул-Къадри буьйса ларйинарг, вай ма-аллара, 1000 баттахь йина Ӏамал а, цул а еза Ӏамал язъеш ю цунна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цу буьйсанна, и буьйсанаш динна шарахь 10 буьйса ю уьш, дӀа ца вуьйш яккха езаш ю. Буьйсанаш еха а яц вайн. Цу буьйсанна Далла хьалха хӀоьттина. Ламаз дечо ламаз деш, шайн Дела хьахочо Дела хьахош, муххале а агӀор а Дела хьахош, цо и буьйса ларъяхь, оцу Лайлатул-Къадри буьйсанна ларйина, оцу юкъа вогӀур ву иза.